Governu hamutuk ho Prezidénsia Repúblika sei organiza Festivál Nasionál Arte no Kultura tinan 2024 iha Ravelau. Kuarta-feira ne'e, Prezidénsia Repúblika hamutuk ho Sekretáriu Estadu Arte no Kultura halo konferénsia imprensa kona-ba kompetisaun logo no póster ba Festivál Ravelau iha Uma Du'ut Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Diretór Jerál Arte no Kultura, Gil Paulino dos Santos Oliveira, informa, Festivál Nasionál Arte no Kultura Ravelau tinan 2024 ne'e ho objetivu hakarak hametin no haburas prinsípiu valores kultura, kria sosiedade ida ne'ebé mai ho nia identidade rasik. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, hanesan órgaun ezekutivu ba dezenvolvimentu setór kulturál iha ámbitu implementasaun ba planu no polítika prioritáriu sira, bazeia ba kontestu protesaun, prezervasaun, valorizasaun, promosaun, jestaun no salvaguarda ba patrimóniu kulturál materiál ka imateriál, movel ka imovel, sei toma responsabilidade másimu ba atividade sira mak hanesan kompetisaun ba dansa folklórika, pintura, múzika kore metan, kompetisaun arte dijitál, aprezentasaun dansa tradisionál no arte rituais sira. Atividade kompetisaun dansa folklórika, múzika kore metan sei envolve husi dansarinas tradisionál husi 13 munisípius, inklui RAEOA. Atividade kompetisaun ba pintura no arte dijitál sei loke ba artista timoroan sira husi munisípiu to'o nasionál. Atividade aprezentasaun dansa, manifestasaun artístika husi dansa tradisionál no rituais kulturais sei aprezenta husi dansarinas tradisionál no lia-na'in sira husi 13 munisípius, inklui RAEOA. Kompetisaun arte dijitál. Atividade kompetisaun ne'e importante tebes hodi prodús dezeñadór ka design ne'ebé ho koñesimentu integradu no iha abilidade kle'an kona-ba aspetu teknolojia Timor-Leste nian, hodi halo promosaun ba espresaun sira iha manifestasaun oioin ne'ebé variavel tebes iha Timor-Leste. Kompetisaun logo no pintura ne'ebé sei realiza atu loke espasu ba foin-sa'e timoroan sira hodi promove sira-nia abilidade no talentu ne'ebé iha, enkoraja no estimula foin-sa'e sira ne'ebé sai ona vensedór iha eventu sira ne'ebé liu ona atu hasa'e liután kualidade performance no kriatividade artístika ne'ebé iha hodi bele kompete iha nivel nasionál no globál. Portantu, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura hanesan órgaun ezekutivu ba dezenvolvimentu setór kultura iha implementasaun ba planu polítika prioritária sira bazeia ba kontestu protesaun, jestaun no salvaguarda. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.